Midgårdimi angalaqatigiit ulluni qulini tupeqarfiat Narsaaminersuarmi Marraannarmiippoq. Tamanna qanga immap naterisimagaluarpaa, taamani sermip ungavarneratigut nuna qaffanngikkallarmat. Aanalu tupersuaq qillertuusarmiuunerusunik neriffigisartagarput. Tassanngaanniit ullut tamaasa inoqarfik qaninnerpaaq Station Nord 300 kilometerinik kujamut kangitsinniittoq raatiukkut attavigisarparput. Så er der vel ikke andet at gøre, end at vi er på radioen i morgen klokken 07.00 Zulu med vejr til jer, og derefter hver time. Over. Det er korrekt, og så kan jeg samtidig sige med, at når I kommer til nord alle sammen, så gælder det om at pakke sådan rimelig hurtigt sammen, i hvert fald inden for et par timer, så I har det med, desværre. Ja, det første hold får jo cirka 3 til 3,5 time derinde til at pakke, så det går de i gang med. Og når det andet hold kommer ud, så skal vi ikke bruge ret lang tid, så er vi klar til videre transport. Over. Nunatsinnut nunaseqqaartuusimasut najugaqarfikuini misissuineq naammassingajalerpoq. Assigiinngitsunik immikkut ilisimasallit uuttortaaneri misissuineri allattugaallu naammassilluinnalerput aammalu misissoqqisassatut katersugaat nassaavilu poortorneqarlutik. Angalanerup piareersarnera aaqqissuunneralu imaannaasimagunanngillat. I forbindelse med sådan et projekt her, så er der jo et hav af ting, der skal organiseres, og der skal jeg med det samme sige, at det her, det Taama ilisimasassarsiornissamut piareersagassaqartaqaaq. Aammalumi ikiuuttorpassuaqanngikkaluarpat ajornarluinnarsimassagaluarpoq. Pingaartumik Det Kongelige Geografiske Selskab noqqaassutiginnittuuvoq. Angalanissallu aningaasassarsiuunnera qujanartumik taakku isumagaat. Aamma taasassaavoq Morten Rask, Dansk Polarcenterimi sulisoq, taassuma atortussavut taquassavullu isumagimmagit. Angallanneqarnerput Dansk Polarcenterip aamma aaqqissuussaraa. Itsarnisarsiut saniatigut pinngortitap pissusiinik ilisimatuut aammalu uumasorsioq peqataapput, taamalu paasissutissat ussattussaassavaat. Ja, det er ikke så tit, at arkæologer og geografer arbejder sammen. Jeg har arbejdet sammen med Itsarnisarsiut pinngortitalersullu ataatsikkut misissuigajunngillat. Uanga taamaattunik suleqateqarpunga Kitaani Qeqertarsuup Tunuani illukkut qangarnisarsuit immap quleerinnguaniittut misissorneranni. Taamaaliornikkut ukiorpassuit ingerlaneranni immap qatsissusiata allanngorarnera illukkullu pisoqaassusii paasiuminarnerummata. Massakkut taama suleqatigiinnikkut immap killigisarsimasai taamalu nunap qaffattarnera immallu appartarlunilu qaffattarnera ajornannginnerusumik paasiniarsinnaavagut. Pinngortitalerisullumi pingaaruteqarnerat matumani takuneqarsinnaavoq, tassami paasivaat Independence 1-imi najugaqarfiusimasunik nassaarfiusumi salliartaasat Eigil Knuthip immamit pilersitaasorisai taamaassimanngitsut. Jeg tør ikke lægge hovedet på blokken, men jeg tror, at han har begået en fejl ved at sige, at det er nogle marine Qulakkiivillugu oqarsinnaanngikkaluarpunga, kisianni isumaqarpunga salliartaasat taakku immamit pilersitaasorisimagamikkit kukkusimasoq. Isumaqarpugut Kuup pilersitarigai, tassami uingaarmata. Immap taamaattunngortitai uinganeqanngivittarput, ukuli uingaartik. Kisianni tassa imaq ullumikkornit qaffasinnerujussuusimagaluarpoq. Qanoq qaffasitsigisimasoq massakkut eqqoqqissaartumik oqaatigisinnaavarput. Uuttuinissatsinnut aallaavissarput paasigatsigu tinittarneq qulittarnerlu uuttortareerlugit. Taamalu immap agguaqatigiissillugu qaffasissusia takusinnaallugu. Nuna najoruminaakkunarami uumasulissuusimanngilaq. Taamaattorli uumasoqanngivinnani. Tassa siullermik immaqa malunnarnerupput ukua umimmaat saarngi maani aamma Independencekkormiut piniagarisimasaat. Taavalu aamma ukiuni kingullerni umimmaat maani najugallit toqunikut saarngi takussaapput. Kisianni aamma saarngiinnaanngillat aamma suli umimmaqarpoq manna. Ippassaani unnukkut umimmak maani qulinnguatsinni nerisoq takuarput. Suna nerisimassagaluarnerpaa. Meqqoqanngiusavimmi manna. Ja. Taamaattarmi ivigalinnguanik aamma peqartarami. Tassa aamma ukallit aamma maani takussaapput, timmissat assigiinngitsut aamma takuneqarsinnaapput. Meqqutaallit amerlanngikkaluartut takullattaarpagut aamma isunngaqartoq takusarparput. Tassa taama avannarpasitsigigaluarluni suli uumasunik takusassaqarpoq. Aamma alutornarpoq qaqutigooraluartut uumasut takkukkaangata qimerloorlugit assut nuannertarput. Uanga nerlerneq takunngilanga kisianni nerlerit tumerparujussuit sissap tungaanut pingaartumik takussaapput. Tassa aqqusaartarsimagamikku aamma tamanna. Suu, tassa manna tikittarpaat nerlerit taavalu aamma tumisioratta ippassaq ullumilu aamma amaqqup tumai takuagut. Ilai pisoqaanerugaluarput kisiannili ilai aamma nutaartaqarlutik. Amaqqut tumisiatta nutaanersaat unnuammameersuupput kingullermik ulinnganerata kingornaneersuullutik, tassami uleqqikkami uluppai. Maani piniarneq inerteqqutaalluinnarpoq, taamaattorli sakkussamaasisartinneqarpugut. Vi har signalpistolen her, som kan rumme en stor patron, og det er mest til at skræmme dyr væk med, hvis de bliver for nærgående, giver en masse røg og larm. Tassa uagutsinni illersorniarluta assigiinngitsut nassarnikuuagut. Aammami piumasaqaatit ilagigamikku arlaatigut illersussagutta sakkoqarnissarput. Ja, tassa taakkua nassarsinnaasagut illuinnarsiutit qooruullu taavalu aamma signalpistolit radiollu atortut taakkua assigiinngitsut ulluinnarni aamma pingaartupilussuugamik taama avannarpasitsigisumilluta taavalu aamma qaninnerpaaq una eqqaassagaanni tassa Station Nord maanngaanniit immaqa 300 kilometeriuvoq. Som jo selvfølgelig også kan bruges i nødstilfælde. Og det er, hvad vi kan forlyste os med her, hvis der skulle gå noget rigtig galt. Angalaqatigiillumi nunamut eqqissisimatitamu maanga isilernerminni aammalu maanga anilernerminni misissorneqarput akuerineqaatitik takutittariaqarlugit. Aamma maani Midgårdimi misissorneqaripput. Taama ilimasugunnaaruttortut Islandimiut timmisartuat Twin Otteri qulangiuteriasaarpoq eqqannguatsinnullumi milluni. Tikittoqarajunngimmat ornikkasuaratsigu paasinarsivoq sunaaffa alapernaarsuisartut Siriusikkut pappiarat akuersissutit alakkarteriartoraat taamaaliortartussaagamik. Imaallaammi alaatsinaanneqarpugut ajornartorsiulissagaluarutta orninneqarsinnaalluta. Kisianni tassa misissuinerminni uparuassarsinngillat. Imaallaallu eqqagassaatigut tiguaat. Tassami aamma namminneq ukiornissaanut peqqumaatissaminnik deputilersuiitigisaramik. Pinngortitap pissusiinik ilisimatuut misissuillutik paasisaat eqqaatsiareerpagut maannamut paasisorisanik allanngortitsisimasut. Niels Nielsenip nassuiarpaa ilisimatuutut qanoq misissuisarnerlutik. En naturgeograf, han kigger på jordens overfladeprocesser. Altså, i modsætning til geologerne, så går vi ikke så dybt ned. Pinngortitap pissusiinik ilisimatuut misissortarpaat nunap qaavata allanngoriartortarneri. Ujarassiuunit allaassutigaarput nunap ilua samungarsuaq misissorneq ajoratsigu. Silap pissusiisa nunap qaanik allanngoriartortitsineri misissortarpagut. Taama nunap qaavani allanngoriartornerit tamaani najugaqartunut pingaarutilerujussuusarput. Tamannami najugaralugulu atugarisarmassuk. Tassa naatsumik oqaatigalugu nunap qaavata pissusii allanngoriartorneri sananeqaatillu tamaani siumugassat misissortarpagut. Nuna manna najoruminaatsuummat pinngortitap pissusiinik ilisimatuutut misissuineq imaannaassanngilaq. Det er meget fremmedartet for os, fordi vi har igennem mange år arbejdet i Vestgrønland. Nuna manna allaneqaaq, tassami ukiorpakasinngortuni kitaani misissuisarsimavugut pingaartumik Qeqertarsuup Tunuani. Tassanngalu manna allaaqaaq naasoqanngilluinnaasarluni. Allanarnerpaavoq matuma issittartorujussuunera, maani nunap pissusaanut sunniutilerujussuaq. Maani sananeqaatit allanngujaqimmata tamanna malunnaqaaq. Soorlu tunutsinni qaqqaq qiviarutsigu. Taassuma sananeqaatai aggulassuinnaapput seqummarilluinnartunngortarlutik. Ilami matuma nunaa tamarmi marraassaavoq seqummarilluinnaqqissaartoq. Tassa nuna manna allanngorartuartuuvoq. Tamannalumi tupaallaatigilaarparput, tassami nunap pissusitoqai uninngaannarneq saperput, suna tamarmi immap tungaanut illikariartuaarpoq. Taamaattumillu soorlu ukiut 2000-it qaangiuppata maangaqqissinnaasuugutta nuna allanngorluinnarsimassagaluarpoq. Ullumikkutut portutiginani tassami suut tamarmik ammut immap tungaanut ingerlaartarmata nunarsuup imminut nutsuinerata pilersitaanik. Frik Fjordimiinnitsinni silagiinnanngilaq. Tassami avannaata kippasimmik assarnertuarnera nilleqaaq. Aammalumi najugaqarfikuni ujaqqatigut takuneqarsinnaavoq taamanersuaq maani inoqaqqaarnerata nalaani aamma tamanna anoraanerusimasoq. Suu una kangerluk silammut sipusarsimagunarami. Taava aamma illukullu ukua eqqaat ujarattaat aamma malunnarput, anori assorniarlugu ujaqqat annerusut atortarsimagaat. Kisianni aamma ujaqqat ukua ilai anginerusut qallunaatut taaneqartartut sandstenit, tamakkua ilaatigut arlalissuit aamma putoqarput. Tassalu aamma takusinnaasarput malillugu anorlernerutillugu taakkua ujaqqat aamma ukiup ingerlanerani nungukkiartuaartartut. Ja, en meget spændende ting, vi kan se på flinten fra de ruiner, vi har kigget på her, det er, at de har hentet råmaterialerne lige i umiddelbar nærhed. Alutornarluinnarpoq takusinnaagatsigu maani najugaqarfikkumik eqqaarannguani sakkussiassaminnik anngamik tassa flintimik pissarsisarsimasut. Ujaqqamik piiaanatik ujarakkullannguakkuutaanik sissami qaarsaaneqartarsimasunik kuup eqqaani imaluunniit marraannarmi maaniinnaq katersiinnartarsimapput. Taava sakkussaliarisarsimavaat kaalluit ilanngartarlugit kaanngartitaallu imaattuusinnaasarput. Kaaffigisimasaa maaniippoq, kaanngarsimasullu taassuma kaanneqarluni qaarajuarnera erseqqeqaaq. Kaanngartitaanerilu seqummakkunit maaniinnarmiittunit immikkoortikkuminartuupput. Aamanna kaallugu kaanngartitamit ikuttarlugu peqqissaarluni suliaq. Mumingalu manilluinnangajappoq kaallugu kaanngartitaasimanera erseqqarilluni. Som viser, at den er lavet ud af et afslag, der altså så har været noget større end den spids, vi ser her. Frik Fjord, kangerlorujussuup Frederik E. Heidep kangerluata avannamut kimmut avaliaqutaa itissusersiorneqartarsimanngilaq. Nunaanni sananeqaatit suunersut ujarassiuunit nalunaarsorneqarsimapput, imarli uumasuiluunniit misissuarineqarsimanngisaannarlutik. Annerusumik manna misissuiffigineqarnikuunngilaq. Tassa eqqarsaatigisariaqarpoq taama avannarpasitsigitillugu, taavalu aamma angalaniarneq taama akisutigitillugu, manna annerusumik kangerluit ukua eqqatsinniittut annerusumik misissorneqarnikuunngillat. Taavali aqagumut aallartussanngorluta silaqqisseriarmat nunap pissusiinik ilisimatuut periarfissarsipput Frikfjord silammut ilummut akimullu angallavigalugu itissusersiuinissaminnut. Ja, det var jo kun en rekognoscering, og det vi har målt, det er lige her omkring Midgården. Vi har målt to tværprofiler. Tamanna misissuigallarnerinnaviuvoq. Midgårdip matuma qanittuani immap itissusia uuttortaratsigu. Kangerluk akimut marlutsigut taavalu ilummut silammullu sangujoraarfigalugu misissorparput. Tassa Midgårdip avataanit silammut Frederik Heidtip kangerlua tikingajapparput. Ikkaleriarnerit marluk paasivagut. Siulleq Nuggersimangup matuma nalaani. Iluatungaani 160 meterioriarluni maani 80 meteriinnanngorluni. Taava Midgårdip avatinnguaniit kangerluup paatungaanut silammut 125 meterioriarluni paava tikilerlugu 45 meteriinnanngorluni ikkalivoq. Pinngortitamik misissuisartut itissusersiummik sumiissusersiutitalimmik atortorissaaruteqarput. Piffissakikkamik sukkalisaalaavillutik ingerlaqattaarput, atortuisali tamanna akornutiginngilaat, taamaallaat uuttuisarfii akuttunerulaaginnarlutik. Altså, det her, det er økolod, vi arbejder med. Og Tassa itissusersiut atugarput. Taanna soorunami atortoqarpoq nipimik immap naqqanut aallartitsisartumik, taavalu nipip akisuanera tassunga uteraangat taava itissuseq uuttorneqarsinnaalersarpoq. Uuttugaq taanna igalaajusannguakkut ugguuna ersertarpoq, taamalu immap naqqata pissusaa takuneqarsinnaalersarluni. Tamanna peqatigalugu sumiissusersiutip qaammataasanut atortup uumap sumiiffippiaq takutittarpaa. Men det signal her, det kører kontinuerligt, det kører hele tiden. Og så har vi lavet sådan et lille hjemmefikset modemprogram, som Taama uuttuisaqattaarneq ingerlaannavittarpoq, taamalu uuttukkat qarasaasiakkut nalunaarsuussiannguarput atorlugu tassunga ingerlaannaq toqqortiterneqartarput. Minutsit 15-it 20-t ingerlaarnitsinni uuttortakkagut megabytep affaanik inituussuseqartarput. Taamalu naatsorsoqqissaarlugit itissutsinnut paasissutissanngortarlutik. Pinngortitap pissusiini ilisimatuut aamma tinittarnermik ulittarnermillu uuttortaapput. Når man nu skal se på terrasser, marine terrasser her i området, så var det interessant at vide, hvor stort tidevandet var. For at se, hvor Salliartaasat immap qatsissusiata allanngorarneranit pilersitat misissorluarniaraanni tinittarneq ulittarnerlu qanoq nikingatiginersut ilisimassallugu soqutiginartuuvoq. Tassami mallit sissamut qaraarfiat nikerartarmat. Kisianni nikingassut taanna meteriunngilarluunniit. Pasinarporlu ullup unnuallu ingerlanerani ataasiaannarluni tinittarlunilu ulittartoq. Siornagut taamaattumik takusimannginnama nalunaarsukkagut angerlarutta misissorluartussaavakka. Tinittarnerup ulittarnerullu nikingassutaannik uuttortaat peernagu qimanneqarpoq. Tassani ukioq kaajallapajaarlugu ingerlassammat neriulluni kingorna peerneqarsinnaajumaartoq. Pinngortitarsiut aamma iluatsillugu nunap ikianit misissugassanik piiaapput. Niels Nielsenip oqarneratut tamakkulerisuunatik sineriassiortuugaluarlutik. Men fra nogle kolleger, der er interesseret i Tassaana suleqatitta ilaasa silaannaap akui aamarsuit pujuaniittut metangassillu nunami unerartut kiviartuartullu nunarsuarmi tamarmi misissuinerminnut atatillugu kissaatigimmassuk avannaarsuani maani qanoq innersut paasiumallugit. Tassa nunarsuarmi silaannaap pissusiata allanngoriartorneranik oqallinnermut atasumik. Taamaammat qeriuaannartoq tikillugu nuna assalaarlugu misissugassanik centimeterinik tallimanik akunnertarlugit ammut tigooravugut. Aamma nunap qaavata ataatunginnguani kissassutsimut uuttortaatinik ikkussivugut. Taakkulu isumaqarpunga nalunaaqutaq akunnikkuutaarlugit uuttuisartut. Uuttugartillu illerfiusaarinnguanut toqqortarlugu ukioq sinnerlugu ingerlasinnaallutik. Tassa Midgårdimi najugaqarfiusimasut Independence 1-imeersuupput, nutaanerumaameersullu 2-meersuullutik. Kingullermik taakkuninnga nassaarfini arferit salliartaasaannik Eigil Knuthip taasimavaa, tassa tamaani arferup qaraterfianik nassaarsimagami. Tamaanilu misissuinerup nalaani arferup niaquata saanikuanik allamik nassaartoqarpoq. Og i går, der fandt jeg jo et nyt hvalkranie, til alles overraskelse, som lå lavere. Det er måske lidt vanskeligt at forstå, men altså, det interessante er, Ippassaq arferup qaratserfianik allamik nassaarpunga tamarmik tupaallaatigisaannik maani nassaajoreersimasunit appasinnerusumiittumik. Tassa taamanikkut Independence 2-meersut nalaanni sissaasimasumi. Tassa ilimanarpoq manna inoqarallarmat arfernik tamaanga pulasoqartarsimasoq. Taamanikkut avatangiisit qanoq ittuusimanersut tamatumuuna paasiuminarnerulissagunarput. Kisianni arfeq taanna maanga pulaterluni tinussaasimanersoq imaluunniit pisarineqarluni maanga kalinneqarsimanersoq oqaatigisinnaanngilarput. Nalunanngilarli atorluarniarsimagaat isumaqaqqaaraluarpugullu tamakku arferup qutsinnerusumi nassaarineqarsimasup saanerisimagai. Maanna pasinarnerulerpoq tamakku nutaamik nassaatinneersuusut neriuinnassaagullu nerilluatigisimassagaat. Er vi ikke så snart, så småt ved at være færdige med bopladsen derovre? Bopladsen, den er, jo, den er næsten færdig. Frederiksfjordimiinnitsinni anorleqaluni silakuluinnangajakkaluartoq pingaartumik tikeqqaarnitsinni aallangaalernitsinnilu silagittartorsuuvoq qatsungalluni seqinnarittaqaluni, asumi seqernup kaaviinnartarfianiittugut. Taamaariaraangat unnukkut toqqup nerisarfitit silataani issiaarsinnaasarpugut aliannaarsaarluta kaffimik allamilluunniit najoqqaarujoorluta, ulloq taanna suliarisimasat immaqalu paasisat nutaat eqqartorujoorlugit. Har du nogen fornemmelse af, hvor mange depoter der egentlig er her? Maani misissuinerit naammassigaluartut tamaani qangarsuaq nunaqarsimasut inuunerat atugarisaallu pillugit paasiniaaneq suli ineqqajanngilaq. Aammalumi allat kingorna misissuiartorsinnaasut upaanneqartarmata suut tamarmik misissorneqaratik. Tassa ukua soorlu uumasut, uumasullu saarngi. Taakkua aamma soqutiginarput, sukumiinerusumik misissorneqarpata, suut saarngi maani nassaassaanersut. Taakkua aamma pingaarpoq, Eigil Knuth eqqarsaatigalugu siornatigut katersorsimasaata tapiutissaanut taakkua sukumiinerusumik saarngi atorneqartussaapput. Taakkulu saniatigut sakkut taavalu aamma immaqa sannarlukunnut taaneqarsinnaasut ujaqqat assigiinngitsut sananermi, sakkuliornermi atortarsimasaat, illukkut eqqaaniittut silataaniittullu katersorsinnaasugut tamaasa katersornikuuvagut. Hjem i den forstand, at de kommer på et kontor, og det bliver så primært Jens Fogh, der kommer til at arbejde med det, det vil sige på kontoret i hans kontor. Nassaat Danmarkiliarneqassapput pingaartumillu Jens Foghip allaffimini Københavnimi katersugaasivissuarmiittumi misissugassarissavai. Taavalu siornagut aammalu Peary Landimi allani misissuisarnerni nassaanut paasisanullu sanilliutissallugit. Suliaq tamanna paamaarnartuuvoq pisarioqalunilu. Tassa itsarnisarsiuutut suliassat. Taava aamma taariikkattut saanernik nassaartorpugut, tamakkulu Morten Meldgaardip misissugassarai. Taava pinngortitap pissusiinik ilisimattoortagut aamma Københavnimi sulisarput. Hans Lange uangalu maani assaavigineqartumik suliaqarpallaanngilagut, uanga arferit salliartaasaani Independence 2-meersut misissugaralugit ingerlataqarpunga. Kiisalu Thule Eskimuut qissivimmi najugarisimasaat Eigil Knuthikkut 40-kkut naalernerani nassaarisimasaat Hans Langep passutarineruai. Taamaalilluta tamatta eskimuut kinguleriaallutik maani nunaqarfigisarsimasaanneersunik immikkut angerlaassassarsivugut. Taavami Danmarkimi misissugassat qaqugumita paasisaqarfigineqarumaarpat? Altså, jeg tror, at allerede i løbet af et halvt års tid, så vil vi kunne komme med nogle delresultater og få sammenstykket noget af alt det arbejde, vi har fået lavet heroppe. Qularnanngilaq maani misissuinitsinnut assigiinngitsunut tunngasunik ukiup qeqqa qaangiutiinnarpat ilaannakuugaluartunik nutaarsiassaateqalissasugut. Kisianni misissugassat allat soorlu anngamik sakkussiaasartunut sannarlukuinullu tunngasut qanoq sakkulioriaaseqarsimanerannut paasissutissat misissorneri paamaannartuupput, ukioq ataasiinnaanngitsoq sivisutigisinnaallugit. Taava aamma Kulstor 14 atorlugu pisoqaassusersiuinerit sivisusinnaasarput. Tassa tamakku tamaasa misissorlugit paasisariumaakkatta saqqummiussorneqarsinnaalernissaannut ukioq ilivitsoq ingerlasinnaalluarpoq.